Hawusheni varhandziwa va hosi va yindlu ya Pergamo. Kasi ni sedi ya Pergamo hi pfukile swinene wa ntamu wa hi lontsovota. Hi ta ku yini ke loko i nga ri ku va hi mi tela ni nongonoko wa buku hi ri yini i siku la kona lela ku va hi mi hi pfulela swona leswaku va swi tlhatlheka swi ta ka n'wina vamakwerhu. Hi tlhela hi veka mhaka leyi ya ku loko swin'wana mi nga swi twisisi eka mhaka leyi hi nga ta va hi vulavula lana swi kahle leswaku va mi yi twisisa kahle mi tlhela mi fona mi lava ku tiva vuendleli bya kona loko ku ri na laha hi phazameke kona hikusa ka swa endleka hi ku ho vulavula kasi ku na swin'wanyana leswi swi kalaka swi nga ngheni kahle ka vamakwerhu mi tlhatlhekile swinene ku va mi swi vutisa mi ta kota ku va mi hlamuriwa kahle. Kasi eka siku la namuntlha hi ta vulavula hi timhaka ta swa vukhume hi yona nhlokomhaka ya siku la namuntlha buku i ri yini hi ta vulavula hi ta vukhume. A ni fambi ni ri nexe ke siku la namuntlha mina ni famba na yona Pergamo ni nga vula tano hikusa ka kona papa Iwati a kona papa Itembe hi vona lava faneleke ku va va hi tlhatlhela eka swilo leswi hi nga ta vulavulaka hi swona eka siku la namuntlha. Kasi a ni tshika ku va ni nghena eka vakulukumba hi ta kuma njhe papila leri li nga ta hi fambisaka swinene eka siku la namuntlha hi lona li nga ta hi fambisaka na ni nge se na vulavula na vakulukumba ni ta funda papila leri leswaku va hi ta vulavula hinkwaswo leswi na hi ri henhla ka rona. Hi ta kuma tinhlayo tinhlayo yena i Joy ta mu khoma loko hi vona 26 i tinhlayo Joy 26 ni ta yi funda njhe i hela leswaku va hi ta kota ku va hi swi twisisa nyana swin'wanyana eka swona. Ni ta sungula ke mina ta vukhume lebyi humesiwaka hi Valevhi. Hosi Xikwembu xi ku ka Moxe u ta byela Valevhi leswaku mina hosi ndzi ri loko mi amukela vukhume lebyi humesiwaka hi Vaisirayele lebyi ndzi mi nyikaka byona byi va ndzhaka ya n'wina mi fanele ku humesa nhlengo eka byona mi wu nyika mina hosi. Nhlengo lowu u ta va vukhume bya vukhume lebyi humesiweke hi Vaisirayele. Kutani nhlengo wa n'wina u ta tekiwa u fana ni nhlengo wa lava humesaka vukhume ni mavele ya nguva leyintshwa ni vhinyo ya kona. Hi ndlela leyi na n'wina mi ta va mi ndzi humesela nhlengo mina hosi lowu humaka eka vukhume hinkwabyo lebyi Vaisirayele va mi nyikaka byona. Nhlengo lowu mi humeselaka mina hosi mi ta wu yisa eka muprista Aroni eka nyiko hinkwayo leyi mi ti amukelaka mi ta humesa mihlengo hinkwayo leyi faneleke ku tisiwa eka mina hosi. Mi ta ndzi humesela leswinene leswi hlawulekeke ku tlula hinkwaswo. U ta tlhela u ku ka vona loko mi ta va mi humesile leswinene ngopfu leswi saleke swi ta va swa n'wina Valevhi ku fana ni mavele ni vhinyo leyi vanhu va salaka na yona loko va humesile nhlengo. Sweswo mi nga ha tidyela swona endhawini yin'wana ni yin'wana n'wina ni maxaka ya n'wina hikuva hi yona hakelo ya mintirho leyi mi yi tirhaka eka ntsonga lowo hlawuleka. Loko mi humesile leswinene ngopfu kutani mi dya leswi saleke a mi nga vi na nandzu kambe mi nga tshuki mi nyamisa swilo leswi hlawulekeke swa Vaisirayele hikuva loko mo swi nyamisa mi ta fa. Amen. Hi mhaka leyi hi yi kumaka eka siku la namuntlha kasi ni na vona vakulukumba va mina lava hi nga ta bulaka ngopfu swinene eka mhaka ya siku la namuntlha. Papa Iwati ha mi amukela eka siku la namuntlha na papa Itembe ha mi amukela eka siku la namuntlha. Hi tshembile n'wina hi yona Pergamo leyi hi nga na yona laha loko hi vulavula hi ku sedi hi vulavula hi n'wina njhe handle ka va mamani vakulukumba hikuva va ha ri kona kambe ke namuntlha ni na n'wina leswaku hi ta bulanyana hi switsongonyana. Papa Iwati mi pfukile la mi ta ku hi kona ni ta sungula hi n'wina. Avuxeni hi nkarhi lowa mixo ni veka ku khensa mahlweni ka Xikwembu loko tatana Muhlanga
a nyika nkarhi wa ku ve ni kota ku vulavula. A ku sungula ka marito ya mina na mi xeweta hi nkarhi lowu vamakwerhu va gereja Pergamo kusukela lomu Mozambique ku ya fika etikweni ra Joni ni kun'wana lomu vamakwerhu va kumekaka kona hikwalaho ka ku hangalaka hi mintirho ya mavoko. A ni khensa Xikwembu lexi ni hlayisaka ni kumeka ni kala a ku nghena ka ma-Audi hi ndlela ya ntirho wa mavoko, kambe hambileswi ta nyamutlha Xikwembu xi ringanisile leswaku va ni swi kota ku ni i ta nghena na mina ku ni mi ta ni twa loko ni ri karhi ni vulavula. Vamakwerhu mhaka leyi a yi vulaka baba Muhlanga leyi dyondzeke ebibeleni i mhaka ya nkoka swinene leyi yi fanele loko hi li karhi hi tirha hi li karhi hi khongela hi fanele hi swi tiva leswaku va a Xikwembu leswi xi nyikaka swona emintirhweni ya hina ya mavoko hi fanele hi swi tiva leswaku va a hi matimba ya hina i matimba ya Xikwembu. Kutani loko fika nkarhi wa ku veneni se swi ringanisiwa ku swi hlengeletiwa swi yisiwa ekerekeni hi lani Xikwembu xi hlawuleke hi kona ekereke yin'wana na yin'wanyani ku na varhangeli kumbe vaprista lava va khomaka entirho kumbe vatirhi va gereja lava fambisaka a rito la Xikwembu. Swa laveka leswaku va hi nkarhi wolowo loko hi li karhi hi humesa swa vukhume tanihi ku vula ka Bibele hi nyika Xikwembu, kutani vakwetsimi vakulukumba lava tirhelaka Xikwembu va ta swi kota ku va swi amukela leswi tivaka hi nhlengeletano va byela Xikwembu, kutani Xikwembu xi amukela a mukhongelo hikwalaho ka murhangeri loyi a nga ta ve a kumekile kerekeni yoleyo, kutani a khensa leswi swi tisiwaka hi nhlengeletano ni ku ve ni a hi kombela leswaku va a Xikwembu xi katekisa ndzeni ka mintirho ya vona hinkwayo hi lani va ti karhataka ha kona leswaku va tirha va ta kota ku pfuneka kunene. A leswi i ku pambula u nyika a Xikwembu, kambe leswi nyingi swi salaka i swa wena ntsena. Kutani mhaka leyi i mhaka ya risima leyi faneleke a swilo swa hina swi ta hi fambela kahle loko hi le karhi hi nyikela nhlengo hi nga ve na ku kanakana embilwini. Hi fanele hi humesa leswi hlawulekeke, swilo leswi nga swa swinene leswi tsakisaka a Xikwembu, kumbe u ti ringanisa hi wena swa ku loko o va mina nchumu lexi mina ni xi amukelaka na nyikiwa hi mun'wanyana na xi sasekile swa fanela leswaku mbilu ya mina i tsaka. Hikokwalaho Xikwembu hi kona xi nga ta kotaka ku ni xi amukela xi li karhi xi nyika matimba endzeni ka mintirho hinkwayo leyi u yi tirhaka. I mhaka ya risima leyi hi faneleke hi tiva hi tlhela hi ti karhata ka yona leswaku hi landza, kasi ke a vutomi la hina ni mintirho ya hina ndlela ya hina leyi hi karhataka hi ta kota ku ni Xikwembu xi hi hlulela yona. Amen.